Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, 9 саг 8 долгин дээрэ Хэжэнгэ, Бэсүүр нютагуудай үдэр зэдэлһээр. Мүнөө бидэ хадаа гар утаһаар Эдэрмэг нютагай соёлой байшанай дарга Ганжапов Чингис Гутабаловичтай холбоо барихамнай. Сайн байна. Сайн байна. Аха. Чингис Гутабалович, нэн түрүүн танаа энэ гарахаяа байһан хасуурин баярай үдэрөөр амаршалаябди. Баярлаа. Аха. Тиигээд манай асуудал гэхэдэ, ямаршье баярай үдэрэй болоходо танаймнай ажал эхилдэг гээшэ. Нютагайнгаа зониие баярлуулха, дуу хатар бэлэглэхые оролдожол байдаг мэргэжэлтэй зон гээшэт. Тиигээд лэ нэн түрүүн энэ 2021 омнай танай ажалай талаар ямар үнгэржэ байна гээшэб гэжэ хөөрэжэ үгыт даа. Ямар ехэ хэмжээ ябуулганууд үнгэрөө гээшэб? Мүнөө 2021 он манай соёлой байшанай ажалда ехэ нэгэ баахан хүндэхэн байгаа гэбэшье, но тиихэдээ ехэ урагшатай, ажалнай аргагүй ехээр һайнаар ябаһан байна. Карантин, локдаун юумэ боложо байгаашье һаа, соёлой байшаннай хүдэлөөд, онлайнаар концертнүүдээ бэлдээд, заримдаа конкурс юумэнүүдые баһа онлайнаар гү, али үгы һаа фотоконкурснуудые хээд, тэрэнээ хуу һайнаар хуу үргөөбди. Тэрэнээ хуу бузар һайнаар үнгэргэгдөө. Тиихэдээшье мүнөө энэ үнгэржэ байһан 21 ондо манай соёлой байшанай хоёр коллектив, бүлгэм, хүүгэдэй дуунай ба хатарай бүлгэм «Арюна» гэжэ нэрэтэй, тиигээд Эдэрмэгэй арадай театрнай энэ шанга нэрэнүүдэй арадай театр, тиигээд «Образцово» хүүгэдэй бүлгэм гэһэн нэрэнүүдэй защитада гээд юугээ, материалаа бэлдээд, Улаан-Үдэ хотодо министерство руу ябуулһан байдаг. Тиигээд тэрэмнай мүнөө коллеги мүнөө үглөө мүнөө болохо гэнэ, тиигээд тэрэнэйнгээ результат үглөө мүнөөдэр хүлеэжэ байна. Хэр энэ бүлгэмүүднай защитаяа гараба гээшэб гэжэ. Хүлисөөрэгты, Чингис Гутабалович, та утаһаа шанга дуун дээрэ табинхай гүт, үгы гү? Юун дээрэ? Громко связь дээрэ табинхай гүт? Үгы, үгы. Иигээд дуугарыт даа, мүнөө гоёор дуулдажа эхилбэ. Ехэ аалин байна. За, ялгаа. Аха. Манай тиигээд мүнөө энэ соёлойнгоо байшанда шэнэ жэлэйнгээ һайндэртэ зорюулжа концерт наада бэлдэжэ байнабди. Энэмнай декабриин 31-дэ соёлойнгоо байшан соогоо уже арад зоноо, нютагайнгаа зониие бултыень урижа, зал соогоо хуу баярлахабди. Тиихэдээ ямар шэнэ-шэнэ һонин номернүүд гэхэ юм гү, хатар зүжэгүүд табигдаха гээшэб? Мүнөө энэ концерт наадангаа, шэнэ жэлэйнгээ концерт нааданда олон номинацинуудые зохёогообди. Жэшээ хэлэбэл, актриса года, клип года, певец года гэһэн нэгэ баахан номинацинууд бии. Тиигээд энэ соёлойнгоо байшанай страница дээрэ, ВКонтакте соо баахан голосовани хэдэгбди. Тэндэ манай харагшад бүхы тэрэ номинацинай, юугээ, конкурсантнуудта өөрынгөө голосоо үгөөд, яана, голосовална. Тиигээд тэрэ результатууднай хуу энэ концерт дээрэ хуу хэлэгдэхэ. Тиигээд баахан гарай бэлэгүүд илажа гараһан хүнүүдтэ баригдаха. Чингис Гутабалович, бидэ танай хэһэн ажалнуудые интернет дотор харажал байдагбди, YouTube канал дээрэ табиһан хүгжэм дууетнай шагнажал байдагбди. Тиихэдээ ехэ урагшаа эрмэлзэлтэй гэхэ юм гү, шэнэ шэнэ һонин ажал дээрээ маяг түхэл оруулжал байдаг нютагайнгаа зониие баярлуулхые оролдожо, хэдэн олон хэмжээ ябуулгануудые үнгэргэжэ, конкурс наадануудые хэжэл байдаг гэжэ бидэ мэдэнэбди. Энэ жэл 2021 ондо минии мэдэхээр хэдэн олон конкурснуудта хабаадаад, тэдэнээ тооложо хэлэжэ үгэхэ гүт? Но, 21 ондо эгээ ехэ конкурснууд гэхэдэ, ямар конкурснуудта хабаадаабди гэхэдэ, «Земский блогер» гээд болоһон намарта. Тэндэ хабаадаабди, тиихэдэнь мүнөө «Лучший клип 21 оной» гээд һаяхан тиимэ ехэ мүрысөөн болоһон байна. Тэндэ хабаадаһан байнабди. Тэндэ түрүүшын һуури эзэлжэ гараабди, «Һайн дуратан» гэһэн номинаци соогоо. Энэ конкурста материалаа эльгээгээ һэмди. Тиигээд отбор гараад, финалда ороод, тэрэ финалай гурбан, манай номинацида гурбан хүн ороһон байна. Тиигээд тэндэ Буряад ТВ-н сайт дээрэ арад зон өөрынгөө тэрэ голосоо үгэһэн байна. Али ажал, али дуушан эгээ һайнаар өөрыгөө харуулаа гээшэб гэжэ. Тиихэдэ энэ арад зондо хэн манай түлөө харюу, голосоо үгөө, ехэ баярые хүргэнэбди. Энэ манай ажал яажа дээшэнь үргэжэ, поддержка хэһэндэтнай ехэ баярлаабди. Хэдэн ажалнуудые иигээд YouTube канал дээрэ дурадхажа табяад байхадатнай хэр олон зон харанхай байдаг бэ? Яһала олон зон харадаг, 2000, 1000 гэжэ просмотрнууд болодог лэ даа. Тиихэдэ нютагһаа холо ябаһан, элдэб ушараар хүн зомнай холо ошоно гээб даа. Москва дээрэ, Петербург, Корей гүрэн, Америка дээгүүр гэхэ мэтэ. Тэрэ руу холоор ябаһан арад зомнай хуу тэрэниие хараад, зоогоо баярладаг. Тиигэжэ одоо заримдаа интернет юумэн соо манда бэшэдэг: нютагаа ерэһэн шэнги, түрэл дайдаяа, түрэл ой тайгаяа хуу хаража байхадаа ехэ уярнабди гэжэ. Үгы, ехээр баярладаг лэ даа. Иимэ ажалнуудыетнай сэгнэжэ, олон зон танда хэдэн олон һайниие хүсэжэ, бэшэжэ, һанал бодолоороо хубаалдажал байдаг. Тиихэдээ хүн баһа ямар нэгэ шэнэ өөрынгөө дурадхал оруулха гү, али өөрынгөө һанамжануудые ямарые бэшэдэг бэ? Таанадтнай «Эдирмэг нютаг» өөрын бүлгэмтэй, тиимэ гү? Viber соо. Тиимэ. Тиимэ. Иигээд поддержка юумэ нютагаархидай үгэжэ байхада, зосоошни иигээд дулаан болоод, тиигээд ходо нэгэ, үшөө нэгэ шэнэ юумэ, үшөө бэшэ гоёор хэһээ бэдэл тэрэнээ һанаад, тиигээд саашанхи тэрэ концерт юумэ бүтээхэдээ, тэрэ зосоохи далшни бүри ехээр зосоод, тиигээд ажалшни бүлэр нэгэ ямараар урагшатайгаар ябаха байна. Иимэ ажалнуудые, конкурс наадануудые үнгэргэжэ байхада, гансашье иигээд бүхы танай энэ мэргэжэлтэ дээрэ иигээд үнгэршэдэг бэшэ, зүжэгшэд, дуушадаар, баһа нэгэ эдээнэй гарыень сайлгаха гэхэ юм гү, эбээн тэдхэгшэд, спонсорнууд гээд хэлэнэбди, байдаг. Танай энээхэн жэлэй хугасаа соо тон ехээр һайн туһаламжа оруулһан, нютагай зониие баярлуулһан, гарынь сайлгаһан, бэлэгүүдые бариһан зонойнгоо нэрэнүүдые тоолжо хэлэжэ болоно. Спонсорнуудаа иигээд хуу тоолохо болоо һаа, гурбан үдэр соо тоолохо бэшэ гү даа гэжэ һанаад байнаб даа. Тиимэ олон зон, үнэн сэдьхэлһээ туһалдаг зонтнай олон байна, тиимэ гү? Аха, эндэмнай администрацимнай, һургуулиин багшанар, арад зон, ТОС-ууднай, иигээд өөдөө иигээд тэрэ клик хэнэ гээбши даа, тоо хэрэгтэй гэжэ. Тиихэдэшни иигээд хуу иигээд һэрээд, арга шадалаараа хуу туһалдаг. Хэниинь мүнгөөр, хэниинь бэлэгээр, хэниинь поддержка хэжэ байхаб, тэрэнээрээ хуу ехэ урагшатай бэрхэ зон. Мүнөөшье клип гаргаха гээшэ тиимэ хүнгэн хэрэг бэшэ, мүнгэнэй талаар аргагүй ехэ мүнгэн гарадаг гээд хэлэдэг. Тиихэдэнь хүдөө нютагта байгаад таанад клип гаргахадаа хайшан гээд энэ нютагай зоной хүсөөр гарадаг юм гү, али өөһэдөө тиигээд буулгажа гаргана гүт? Энэ хүдөө нютагта «Хайлай байшанда» клип гаргаха гээшэмнай түрүүшынхиеэ иимэ юумэн хэгдэжэ байна гэжэ хэлээ һаа, алдуу болохогүй гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, энэ локдаун, карантин юумэн болоһон гүб даа. Тиихэдэнь шадахагүйшье хэжэ туршахам гээд, тэрэ зосоогоо нэгэ иимэ галхан юумэ зосоогоод, тэрэнээ хэжэ эхилхэдэшье гээд бага сага гээд ажалшни урагшаа ябаха байна. Нэн түрүүн юугээрээ хүндэб гэхэдэ, өөрын оборудовани, өөрын аппаратурагүй байнаш. Жэшээ, тэрэ дуушанаа асараад дуулуулхын түлөө, гуайлахын түлөө, тиигээд тэрэ нэгэ таза агуураа байгаали юумэ буулгаха, клибээ буулгаха гээшэ баһа тэрэ һайн оборудовани хэрэгтэй болоно тэрээн соогоо. Тиихэдээ манда эндэ юугээр гарсалдаад, тиихэдэ хүн бүхэндэмнай смартфон, телефон байна гээб. Камератай, видеокамератай. Тэрээнээрээ буулгаад видеоклибээ, дуу хүгжэмөө баһал телефон дээрэ хуу буулгана гээшэ. Тэрээнээрээ хуу гарсалдаад. Тэрэ арад зон соо хэлэдэг гээб. Олоһон юумээрээ, олоһон юумээ хуу хэрэглээ. Что у тебя под рукой, используй гэдэг шэнгээр. Тэрэниие һанаад, олоһон юумээрээ энэ ехэ ажалаа хуу хэнэл даа. Фантазиил байбал ехэ юм даа. «Соёлой байшандатнай» мүнөө хэды ажалшад, мэргэжэлтэд ажаллажа байнабта? Мүнөө «Соёлой байшанда» дүрбэн хүн хүдэлнэбди. Тиихэдээ дүрбэн хүнэй хүсөөр концерт наадан мүндэлнэ бэшэ, нютагаархин ерэжэ оролсожо, баһа дуратай ямар нэгэ нааданда наадаха зүжэгшэд юм гү, хүдөөгэй дуушад юм гү ерэжэ оролсоно. Тон энэ мүнөө 2021 оной үнгэрхүү байхада хэд, ямар нэрэнүүдые та магтаха байнабта? Мүнөө үнгэржэ байһан жэлэй, тугаарай хэлэнэм гээб, энэ шэнэ жэлэйнгээ концерт наадандань номинацинуудые хэһэнбди гэжэ. Эндэмнай нэгэ номинаци бии бшуу, «Дебют года» гэжэ нэрэтэй. Эндэмнай түрүүшынхиеэ тайзан дээрэ ерээд, Соёлой байшанай клип буулгаһан, дуулаһан гү, али ерэжэ театрта наадаһан гү, тиимэ зон бии. Эндэ хэды бэ гэхэдэ, Сандакова Дарима Санжиевна гээд, түрүүшынхиеэ майн 9-эй концертдэ ерэжэ, манда дуу дуулажа үгэһэн, буряад арадай дуун «Урдахан Моозоймнай» гэжэ. Тэрэ дуун доронь баһа клип буулгаһанбди. Тиихэдэнь энэ Эдэрмэгэй арадай театрай защитада энэ спектакль табихадамнай түрүүшынхиеэ һургуулиин һурагша Аюр Базаржапов гээд наадаһан. Тиихэдэнь Нарана Дандарова гээд баһа залуу басаган түрүүшынхиеэ тайзан дээрэ гаража, спектакль дээрэ наадаһан. Дуулахадаа дууладаг, концертнай ерэжэ дууладаг. Тиихэдээ спектакль гээшэмнай нэгэ ондоо направлени юм даа. Тиигээд спектакльда наадажа, аргагүй ехээр һайнаар өөһэдөө харуулаа. Та өөрөөшье бэлиг талаантай, дууеншье шадаха, зүжэгыншье наадажа шадаха. Тиимэһээ манда нэгэ һайхан дуу шэнэ жэлээ бэлэглэхэ гүт? Экспромтом гэжэ гү? Энэ мүнөө юундэ, зунай сагта, августда юу яагаа һэмди, тэрэ юун, «Золотой голос Байкала» гээд, бүхэли һараа дулаар һайн проект гарана гээб телевизорээр. Элдэб янзын ондоо гүрэнэй дуушад буряадаар дуулаа һэн. Тиихэдээ мүнөө жэл наа август соо түрүүшынхиеэ баһа туршаһан байнабди тиижэ. Буряад хэлэ һайнаар мэдэхэгүй хүниие буряадаар дуулуулжа. Тиихэдээ эндэмнай хажуудахи нютагай, Новокижингинскын соёлой байшанай дарга Светлана Фёдорова гээд намтай юу яагаа һэн, «Бэе бэеэ гамная» гэжэ дуу дуулаһан байна. Тиихэдээ хэлэ һайн мэдэхэгүй байхадаа зохёохо тэрэ юу яа, бузар гоёор юу яагаа, намда энэ дуунай перевод хэжэ үгыт даа гэжэ оршуулга. Тиигээд тэрэнээ уншаад, тэрэнээ зосоохииень хуу бузар гоёор гаргажа, дуундаа дуулаһан байна. Тиихэдэнь хуу иигээд гэнтэ иигээд дуун тухай һуушахадань, арай бүхы дуун тухай ташаа бариад гарашалаа. Аха. Тиихэдэнь мүнөө жэл түрүүшынхиеэ юу яагаад үзөөһэмди. Өөрөө найруулагша болоод, спектакль табижа туршаһамди. Тэрэ Эдэрмэгэй театр байгаа һаа, юун дээрэ, интернет соо, аха. «Долоон үдэр» гэжэ. Мүнгэ түлөөд хараха гээд нэгэ тиимэ зүжэг байгаа юм бэшэ гү, аха? Тэрээхэн гү, бэшэ гү? Тиимэ, тиимэ. Хэр олоороо орожо харанаб? Би тэрэниие харахам гээд мартаа. Яһала хүн орожо хараа. Аха. Тэрэ сугларһан мүнгөөрөө энэ баһа шэнэ жэлэйнгээ һайндэртэ зорюулжа, баһа тэндээ багахан арай бүлэгүүдэй артистнарта гээд абаха гээд тэрэ мүнгөөр харуулһан байгаабди. Энэ пьесын автор Дугарма Цыренова болоно, «Долоон үдэр» гэжэ нэрэтэй. Тиигээд түрүүшынхиеэ манай Эдэрмэгэй театр энэ тайзан дээрэ зүжэг болгожо гаргаһан болоно гэжэ ойлгооб. Тиихэдээ хэды зон наадааб? Манай YouTube канал дээрэ тэрэ спектакль орожо харахатнай болохо. Һаяда үглөө нүгөөдэр тэрэ спектакляа свободно доступта хуу гаргахамнай. Зай, заатагүй харахабди. Танаймнай түрүүшын найруулга боложо гү баһа? Тиимэ. Зай, танаа амаршалаябди түрүүшын найруулгаартнай. Баярлаа. Аха. Тиигээд саашанхи ямар түсэбүүдтэй байнабта? Энэ шэнэ жэлэйнгээ концерт наада хээд, шэнэ жэлдээ шэнэ, бүри гоё проектнүүдые зохёогоод, баһал дээшээл, дээшээл гарахал, гарахал гэдэг. Урагшаа гээд лэ, урагшаа гээд. Тон энэ ехэ танай түсэбүүдые бэелүүлхын тула хүдөөдэ соёлой байшанда юун дутана гэжэ һананабта? Энэ хэрэгүүдые хуу һайнаар, ехэ үргэн дээрэ бүтээжэ гаргахын тула нэн түрүүн материально-техническая база гэхэ юм даа. Тэрэ бүхы тэрэ дуу хүгжэмөө, абяа гаргаха оборудование, проектор, компьютер юумэнүүд хэдышье байбашье һаа, хүнэй зосоохиһоо олон юумэн дулдыдаха. Урагшатай байха. Тэрэ нэн түрүүн өөрыгөө өөртөө этигэхэ хэрэгтэй. Би шадахаб гээд. Эниие хэжэ шадахаб, эниие хэжэ гаргахаб гээд. Өөртөө тэрэ этигээд, өөртөөгөө тэрэ ехэ шадал бодхоогоод, хүн зондо хандахадашни, хүн зондо тэрэ шамһаа тэрэ хуу яана. Заряжаться болоно гэжэ юм даа. Тиигээд баһа тиигээд хүн зоноо һайнаар ойлгуулжа, хуу хэлээд гээшэнь гээд, тэрэниие хуу хэлээд, хуу хөөрэлдөөд, тиигээд зосоохи хүнэй тэрэ һанаа бодол гэжэ болоно гээшэ. Баһа тэрэ дуратай байха ёһотой хэжэ байгаа юм даа. Дуранһаа юм баһа. Юм һайн бүтэхэ. Зай, мүнөө иигээд лэ уданшьегүй 2022 оннай морилжо ерэхэнь гээшэ, энэ григориан литээр гэнэбди. Тиихэдээ шэнэ энэ жэлнай, хасуурин баярай үдэрнай нэгэ хэдыхэн хоног үлөөд байна гээшэ. Нютагайнгаа зондо, манай радио шагнагшадта юу хүсэхэ байнабта, Чингис Гудапалович? Хүндэтэ радио шагнагшад, энэ ерэжэ байһан 2022 оноор та бүгэдэниие үнэн зүрхэнһөө амаршалнаб. Тиигээд хододоо хүхюутэй, хододоо жаргалтай, элүүр энхэ, бэе бэеэ гамнажа, тиигээд 22 ондо хани нүхэрөө олоогүй хүбүүд урагшад хани нүхэртэй боложо, эхилһэн ажалнай ходо урагшатай, һанаһан хэрэгнай ходо бүтэнгэтэй байхань болтогой гээшэ байна. Болтогой. Зэ, тиигээд лэ дуун һанагдаба гээшэ гү, үгы гээшэ гү? Арай үгы байна даа. Зэ. Аха. Һайн даа. Хонин хоёрондо хонходохотнай гоёхон. Дуулаад үгэхэб гэжэ гү? Аха. Аха. Тиигээд һайн даа, Чингис Гутабалович, иигээд лэ гарахаяа байһан гээд хэлэе, 2022 ондо бүхы Эдэрмэг нютагайнгаа арад зониие баясуулмаар, шэнэ шэнэ танаймнай соёлой байшанай тайзан дээрэһээ зүжэгүүд гаража, олоной һонирхол татуулмаар гоё һайхан проектнүүдые зохёожо, нёдондошье жэл бидэ таниие шэнэ жэлэй үмэнэ гаргахадамнай баһал гоё гоё проектнүүдые манда хөөрэжэ үгэһэн, хэлэһэн, олоной зондо анхарал татуулмаар һонин лэ түсэлнүүдээ, түсэбүүдээ манда хөөрэжэ үгэһэн байнат. Тиигээд танаймнай хэһэн ажал олон нютагаархин сэгнэжэл байг лэ даа гэжэ хүсэхэ дуран хүрэжэ байна. Һайн даа. Һайн даа, баярлаа. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, мүнөө бидэ хадаа гар утаһаар Эдэрмэг нютагай соёлой байшанай дарга Ганжапов Чингис Гутабаловичтай хөөрөө хэбэбди. Мүнөө Эрдэни Батсухай дуулаһан «Эдэрмэг» тухай дуу шагнаябди. Ерэхэдэмнай далайда тамаруухан, Эдэрмэг һайхан нютагнай. Этигэлэй хүсые баталуулха, энэхэн наһанай заяамнай. Үргэн буряад ороноймнай үнэр баянхан нютаг юм. Үндэртэн буянтай, үбгэн эсэгын тоонто юм. Эхэнхэн харгымнай эндэ, эхилһэн нэгэтэ түүхэтэй. Эеэжэ бусадаг хододоо, эльгэнэ гэрэлхэн үүдэтэй. Үргэн буряад ороноймнай үнэр баянхан нютаг юм. Үндэртэн буянтай, үбгэн эсэгын тоонто юм. Элинсэг.